Hola, aquí te comparto un spoiler de Naughty Baby de series basado en el libro. Tacha, ¿estás bien? preguntó Kirati. No, pero aún no sé qué hacer, respondió Daeao. Sobre la amnesia de allí Tacha aún no lo entiende mucho. Si la amnesia de Supi desapareciera, entonces para él todo podría ser más fácil, pero. Hia -Din no se recuperó, por el contrario, cuando despertó lo reconoció como el Nong de 7 años. Alguna vez dijo verlo. Por otro lado, para Tache esos años, cuando tenía siete, fue una época en la que ni siquiera él mismo podía reconocer en absoluto. Fue una etapa en la que su mundo y sus mayores intercambiaban lugares. Para Tache es tan confuso. El pique no puede recortar nada. Es el pique que siempre ha querido ver. Una persona con corazón. ¿Qué quieres hacer con lo del viaje a Suiza? preguntó Kuea. Tendré que posponerlo, pero no lo descartaré por completo. De todos modos, iré en algún momento. Aunque hoy Tiger sea así, aunque probablemente se haya olvidado de todo lo que sucedió en estos siete años, yo no lo he olvidado. Con relación a ese asunto, estoy algo confundido, Tacha. ¿Por qué cree que se había casado contigo en este punto de la historia de ustedes dos, si realmente nunca quiso casarse hasta ahora? Si había estado decidido durante tanto tiempo, ¿por qué no lo hizo? Yo tampoco lo sé y ahora resulta gracioso ese asunto. Secretamente me siento feliz. Me pregunto si allí solía amarme también. Solía quererme, ¿verdad? Y entonces, en el camino... ¿Qué pasó? ¿Por qué... por qué terminamos así? Tacha ríe y trata de contener las lágrimas que insisten en salir de sus grandes ojos, mientras miran sin rumbo fijo un punto distante del jardín del hospital. Hay todo tipo de preguntas, pero. Tacha tenía miedo de encontrar la verdad. ¿No quieres saber? Tengo miedo. Tengo miedo de saber por qué no me ama. Es malo. Por ahora puedo confiar en que no me ama. Si vuelvo al mismo punto, darme esperanza es como tener que arrepentirme de nuevo más tarde, cuando todos sus recuerdos vuelvan, confesó temeroso Tacha. Pero oye, Tiger fue tras de ti. Te fue a buscar al aeropuerto. Él podría tener miedo de perder la cara si otros se enteraban que su prometido escapó de la boda, supuso Tacha. Intenta darle una oportunidad primero. Tal vez podría hacer como yo y Gialian. Un malentendido, dijo Kuea, intentando consolar al amigo con alguna que otra esperanza. Nadie es tan afortunado como ustedes. Si... si me quisiera de seguro hubiera cambiado o me lo hubiera hecho saber hace mucho tiempo. Inténtalo ahora. Si después no lo recuerda, al menos lo intentaste. Si lo intentas de nuevo ahora que él recuerde amarte, podrías intentarlo. Ahora tú también lo amas, dijo Cuea, a modo de trabalenguas entendible, solo para el amigo que conoce de casi toda la vida. No quiero usar este tiempo para engañarlo. ¿No me engañaría a mí mismo si hago eso? Y yo no soy bueno en eso. No podría seguir el ritmo a Twist Your y agregó. Primero tengo que encontrar un plan con el que lidiar. Supongo que tendré que contraatacar. Si solo me recuerda cuando tiene 7 años, entonces tenía 14 años. Ahora que tengo 25, pretende conquistarme como cuando tenía 7. Está loco. Oh, pero Tacha, eso es lo que más me preocupa. Atiende para acá y allí, a la edad de 14 años, debió haber sido muy malo. Entonces, ¿Estás seguro de que ese Jiayi, de 32 años no te sacudirá? Todavía no lo sé, pero intentaré pensar que Jiayi no es Jiayi, sino más bien que es como un niño en clase al que tengo que regañar. Si lo asumo de esa manera, seguro que estará bien, dijo Dayao, intentando convencerse a sí mismo mientras convencía a su amigo y agregó. Los niños que son corregidos a tiempo siempre cambian, aseguró Tache y añadió si no me escucha le gritaré hasta por un alto parlante si fuese necesario eres demasiado lindo y amable todo el tiempo y es muy afortunado detenerte dijo Kuea orgulloso de tener a dayao como su amigo tacha apagó el cigarrillo en un vaso de agua y en ese punto ya había decidido olvidar a un poco las molestias en su corazón contándole a su amigo una historia que llevaba años escondiendo Kuea, yo también suele ser feliz